Bɣiɣ ad d-refdem yiwen ufus akka, ad wen-d-mleɣ yiwet lɛefsa. Yezmer ḥal tessnem, yezmer ḥal tessinem ara. Refd kan akka yiwen seg ifassen-ik, azelmaḍ neɣ ayeffus, peu importe. Amek i tzemreḍ ad tettẓallaḍ? Neɣ ɣef wacu ad tettẓallaḍ? Uddreɣ-d snat leḥwayeǧ sɛant azal ass-agi. Twalaḍ afus-ik? Anwi d amkan ameqqraḥan deg ufus-ik? Zzi-t-id kan, voilà, ttwaliɣ kra, ad tzid s ufus-nni nniḍen. D wagi d amkan ameqqraḥan, ata. Zzi-t-id, bɣiɣ ad ken-d-waliɣ, ur ttsetḥit ara, ata, d wagi d amkan ameqqraḥan. Amkan-agi ad k-id-ismekti, d wagi d amkan i ilaq ad iṭṭef leḥmadi d ccekran i Sidi Ṛebbi. Ma truḥeḍ ad tẓalleḍ, lḥaǧa tamezwarut, leḥmadi d ccekran i Sidi Ṛebbi. Aṭas n leḥwayeǧ fagi nezmer ad s-nini tanemmirt i Umeɣlal. Awi-d afus-ik, awi-d afus-ik, ur ttsetḥi ara, ur nekfi ara yes. Lḥaǧa tamezwarut, donc, d acu-tt? Leḥmadi d ccekran i Umeɣlal. Xmis kan akka tura. D acu txeddmeḍ s tagi? Tenḥemmel akk abunyiw zik, ha? Nekk ad yis abunyiw. Ma ad txedmeḍ tagi, ad d-temmektiḍ belli ur teṣliḥeḍ ara ula d keččini. Ad s-tiniḍ, "Semmeḥ-iyi, a Sidi Ṛebbi." Ayen akk fagi d-temmektaḍ tesxeṣreḍ ass-nni neɣ di lweqt-nni, ini-as, "Semmeḥ-iyi, a Sidi Ṛebbi." Axaṭer ur ṣliḥeɣ ara am gma, am weltma. Ad tawiḍ ad k-isemmeḥ, u ad tsemḥeḍ i wiyaḍ. Ma ad d-temmektiḍ lbunya-agi, ad teẓreḍ d anwa-k, u ad teẓreḍ d anwa-t gma-k, u ad s-tiniḍ, "Semḥeɣ-as a Baba Ṛebbi." Tsemḥeḍ i wakkenni, i winna i k-yesxeṣren, i yesxeṣren ɣer ɣur-k, u ad tḥemdeḍ Sidi Ṛebbi. Ad d-nuɣal rapidement, ad kemmleɣ wiyaḍ, ha? D sin-agi kan fagi bɣiɣ ad rekzeɣ. Lḥaǧa amezwaru d ccekran, lḥaǧa wis sin, ad testeɛrfeḍ s ddnubat-inek. Ad nuɣal s iḍudan. Amezwaru, wagi xas awi-t akka s ul-ik, ata. Wagi lmeɛna-s ad teẓẓalleḍ ɣef wid i tḥemmleḍ aṭas, aṭas, wid ɛzizen deg wul-ik. Ad tḥemmleḍ ɣef wid ɛzizen. Akka, imawlan-ik, atmaten-ik, la famille-inek urkelli, ainsi de suite. Aḍad-nni wis sin. Aḍad-agi wis sin ad t-nawi d asawen. Lmeɛna-s, ad s-tiniḍ tanemmirt i wid i k-yewwin ad tissineḍ Yasuɛ Lmasiḥ, i wid i k-d-ihedṛen ahat ɣef Yasuɛ Lmasiḥ, i wid i iqeddcen i wakken ad tesleḍ lexbar n lxir, i wakken ad k-fken afud, i wid i iqeddcen di tmezgida, ad s-tiniḍ tanemmirt i Sidi Ṛebbi fell-asen. Aḍad-nni ameqqran, puisque d netta i d ameqqran, ad neẓẓal ɣef wid i d-yeǧǧa Sidi Ṛebbi, c'est une autorité fell-ak. D wid yellan, yefka-ten-id Sidi Ṛebbi, ad k-fken, ad k-ilin d lmendad. Ama di tmezdayt, iqerra n tmezdayt, ama deg uxeddim-ik, amɛellem-ik, wid yeqqaren di lakul, ahat d ccix-ik, ahat d ldiraktur-inek, ad ten-tbarkeḍ. Ad tbarkeḍ yakk les autorités, abulis-nni i yettɛassan berra. Yakk imdanen i d-yeǧǧa Ṛebbi, c'est une autorité. Aḍad-nni uqbel aneggaru, akka ad trumarkim d win i iḍeɛfen akk aṭas, aṭas. Iɣleb-it même umecṭuḥ akka acu i ixeddem. Mais win nniḍen yettawi kan taxatemt, ha? Yani il a le meilleur, twalaḍ? Lameɛna iḍɛef ur ixeddem ara aṭas. Donc ma twaliḍ wakka, ad d-temmektiḍ wid iḍeɛfen. Ad teẓẓalleḍ ɣef wid yellan di lexṣaṣ, ɣef wid ihelken, ɣef wid iḥwaǧen acafeɛ-inek. Aḍad-nni aneggaru d acu-t? Ad teẓẓalleḍ ɣef yiman-ik. I wakken ad tiliḍ tunzeḍ, akka? Ad tanzeḍ zdat Sidi Ṛebbi. Alma tburkeḍ atmaten-ik, ad d-temmektiḍ ad teẓẓalleḍ ɣef yiman-ik. Yebɣa Sidi Ṛebbi ad teẓẓalleḍ ɣef yiman-ik. Lameɛna ur tettu ara leḥmadi d ccekran i Umeɣlal, d uqirri-nni ma ad nettqirri ddnubat.